Idami ni debata na sumurong siyan sa lubog na roha. Imatoktong mga ramoti ate-ate na pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hata ni debata di parsaurata di minggu sadarion di enet do siyan 2 Korintus 4 ayat sada sahrodi onom 2 Korintus 4 ayat sada sahrodi onom di doa ope alana pujalo kami toko nanon sian pangasina di kami dang marnaluja kami sadok utulako kami do akan nabuni akasi haila mononton aidang marakal kami jaladang marlaku baik kami hatari di batak hasitonganido mupapatar kami gabe jongjong kami tadaud birohan di salubukna jolma dia do pada debata jala molotung taratutuk bari tanauli nahu jabi tau kami dia kanalah mago doi taratutuk aini papitung debata ni korti biodo pikirannya kana soporsea asa unang nasida di patiur sodang ni bari tanauli na taringo tu hasangapon di Kristus na tardok suman di debata ay dada diri nami hujabi daw kami Kristus Jesus hidup bahwa ibadah Tuhan alai na posomuna do kami ala ni Jesus ay debata do na madokon marsinodang hati uroni sian makolomoni ibadah do pati urhorroha nami pabicara para binotoan disangap di debata na di bagasan bohi di Kristus Ido sahatna angguluan duhata Urian itu hata na holongan di bagasan Kristus Jesus hangin na pinaribot manang behama soal hanguluan nate molo dihatahod do asa mula ulaw songon na somal karejo jondingon songon di nama maul sorat lo jana alai molo didok makain manang didok maradur mahita siap manuguk sahatu suhut nai muse manuguk nai ro tu tonga-tonga ni pakailani dan minoto adong istilah hataluja ido dan adong hataluja adong do deba akaina nama dok molo nung ngaluja au siap kator siap karijo siap badian ngaluja siap pertiga-tigaan itor roha do bunga di julun alaman na julun jawi itor kusirami doi upares patura-ture molo ngawida bunga ipitor sumuang malujai itor selesai do halu jauh molo horongnya kama deba itoro murhab ibadah Tuhan dam di mana didok molo nu ngaruh kamanuki martudugi itor sonang ma dihila dinna nasi debi alaya dong do deba aka awak naposo gulung dia karemaja bahkan ka sekolah minggu rupani dakya minoto adong tikina luja molodung ditiup hapena ohot so binoto tu dia lahu martabu di manangan udah boy do sisip mana ada rasa capek main game habis uang habis waktu hanya beli diamond habis semua bahkan uang di dompet mamanya orang tuanya yang penting saya bisa main orang lain tak perlu tahu, tak masalah. Atau nggak harus masa di mulut, mulu saya taparrohahon akka pangalaho sinuai. Nah pasti, mulu lomoro hamagula sa daudaon, apalagi sonang di roha. Adong di bagasan nama muda udaw ni, dang adong boban. Napeloja daging giru pani niang doy tahilala jalalas roha mamula otca. Sebaliknya las dia penyang na jala murah ulau ni molo sotaleo roha kuhutae tong gobani
gabe makorhon hasu samba ulau ni jalatung maul situtu doi karejoan. Ino dari di Apostol Paulus dan marnaloja hami marbarita nauna. Dan marnaloja. Puasa dan loja. Woi matong putih hatta jalatiriota nanai simula honota somon halak kristek kita. Nagabe bohal ni paraton diota na parajolo si ingotota molo mangula sada ulau pacuruan, apalagi pacuruan di debata. Dido oppe ala na kujalohami tohonanon sian pangasina di hami dan marnaluja hami dan marnaluja padohan dan marnaluja ala dia takasdo dirajumi ibana si lehon di debatado tohonani hata tohonan ditulpukon na marharoloan sian bahasa korikna lapatanna di diakonia lapatanna pagkubasion manang ulau parasi rohau molo dilai Alkitab lebih apik dapat didok oleh kemurahan Allah kami telah menerima pelayanan ini. Karena itu kami tidak tawar hati. Jadi hata tohonan na didok na diturbukon ima pakobasiyon pajauan pelayanan prosesi tutudu Apostol Paulus dia sinirohan di debata nama juibana garib apostol manang gabi pangula parhalado parhoas nape takasdo di boto ibadah hadirionna si dede akan aposedo na jolo ibana andora so ditakut Yesus ibana gabe si jala jolma para barita daudi didok ibana tidak tawar hati namar lapatan do tawar hati dan marna loja berarti molo tawar hati mago habi habaranyonna daksona ngoluna jala tidak bernafsu ate molo tawar hati manang marna loja mbak bohape dan dilehor rohana dia selalu sikap dingin molo masa sama pakelalan dia postelon tunggulut atau tulam atau sakama nasi lehor-lehor di debatado pakobasion pelayanan pajauan pelayanan atau kita naso marnaluja do kita ala memang dagula otai ulau di bataro di pasatu kita asa mananga hape hamaolo boy mahita margogo jala manok tong semangat di pakobasioni dan adong istilah loja dak sanggup dan adong kata istilah patah semangat dan adong kata istilah malas dan adong kata istilah tunggu dulu bahkan gabe mundur siap pakobasiyon pelayanan ada karena tugas panggilan pelayanan adalah milik Tuhan dijauhi tadi pakobasiyon ini si leon-leon na macayargani si leon-leon ini terlumobi ala debatado na mga leon wajar ras rohatta ras rohanya apostoling mangulahon apostolon di namar barita dauli ibana di hilala ibana do kudak si tutu tantangan do hamaolon na dia dobi termasuk may siyan hadirion na sa diri merasa rendah diri alang-asanga si lele jolma ibana dia banyak sekali dituduhkan faktor negatif si bunuh jolma merasa dak tahu ibana ay godando apalagi na para pudion gabe si tuduh dituduh pati pohon dirina gabe masih kulut gabe parhalado bangga wajar bangga menjadi seorang pelayan Tuhan
Memang dang mau melundua nak kelompok naolo maniga-nigahon hata di debata. Maniga-nigahon tohonanna lahu pamora diri. Ope termasuk makaulau nama lao do di hata di debata. Bohado carana iba mangulahon hata barita nauli hata hasitoan sementara godang dope aka pangalahon na selalu lohot di pikiran niya kapar barita nauli. Sotong-sotong do gabe tahalal hon rupani paddoman tolema aw walang makataho duaw. Emangnya gabe urusan dibual. Kalau katain na rekod, pangalahoy na rekod. Sia duru ni dirina ikut tartaun ibadah do hata-hata icak-icak pangalilion jala dipamasuk ibadah bahkan tuhurungan ancaman kematian barangkali. Alai tae marhit yang kahamalon na dia dulu pisai bakat ancaman tekanan natar hurung ibadah moru dolas rohani apostol Paulusi yang kapag kubasyon na di bata manang boy na sumuro semangat na maglopag kubasyon na pinasaan di bata at ibadah dang moro semangat ni apostoli ala takasdo tung argasi tutudo si leho-leho ni debata na tu ibadah inuban na di hati dakon apostol Paulus dang marnalo jahami diulah ibadah do panindang yono dia saplolong didok di bahedi dan marnalo jahami ay lam tuburu napi hajol maun nami parduru anggo parbagasani ari-ari do di paibaru kita pebodo ragam hamolon tantangan mengalami banyak tekanan dijegal dikirimi surat pengaduan naso gentleman yang hampir memblok dan menggagalkan jenjang pelayanan kami nak kana debat. Surat rekomendasi pelayanan kami dihanguskan, dihancurkan oleh orang-orang rekan pelayanan sendiri. Tetapi tidak berani bertatap muka, berbicara secara langsung. Jok doa para obesi dianggap negatif, ayokan pemabuk don, ayokan para judi don, ayokan penipu don. Dianggap pengkritik padahal membenarkan yang salah. Dak sumuru semangatnya apostoli jaladang marnadoja apostoli marbarita nauli nang pedih cahi dilele jala di baburu-buru. Hati-hati hilal apostol Paulus sileho-leho di debatado pelayanan di naing matok kita semoni makilala ganum sileho-leho di debata pelayanan dui sileho-leho di debata nama cayar gadui pelayanan tu debatana soboy tu lakota alana hadaulaton di debatadui debatado nama milik debatado nama ngatureo debatado nama parbisuhi bukan soal saya mampu bukan soal saya pintar bukan soal saya berpengalaman alai debatado namar hadaulato manang HP hamaolon iko pahamat tadui dada holan halangan manang abat-abat denggamma manang HP hamaoloni iko tapahami doi tabai ni gabe persiajaran nauli asal lantang ha persiado pakobasyotta mari tingkatkan level pelayanan asa jupang pakobasyon na balga buse sileo-leho di debata tu hita ala haposak kita dia kasih lehon-lehon na parjului tengok maya haposan halak di nautik haposan maibana museh dia kana gudang yang go geduk ibadah di nautik geduk manang di gudang setia di dalam perkara kecil maka Tuhan akan memberikan perkara besar iko di dotoro pelayanan ini nagabe apuna ni debata rancangan dan rencana Allah ido nagabe konsep perdalanan di pakobasioni segala sesuatu tergantung kepada rencana Tuhan
Suku-suku namangihu musetu hita kana mabbegeja mitao. Holat wa kapostol lo di pasahat akka silehu-lehu di debata laho melayani manang laho marbarita nauli. Yang pasti tidak. Di pasahat doi tu akka badita, guru uria, bibel pro, diakones, evangelis, situa, ima kaparhalalu partohonan. Na di paral debata na sida laho marbarita nauli. Kobarat ruhu-ruhu ni paru gamau ni alai huhudo tahap prosai nasa nam terdiri di bagasan perdebata ama anak doto di Porobadia diberikan tanggung jawab besar. Doh sudah ruas dihakai di jauh debata asa doho na sida mangkobasi asa doho marbarita nauli tutup gudang doho hama Allah tak adopi aladang di halaman portibion akka barita nauli daknya di halaman portibion akka nadengka sipata do manaon hata sipata do onaincak alai boha gabe do onot tama lo janai hape gabe do Kristen ate lo janai hape gabe parhala do ate lo janai hape porsuk nai gabe madile mehita gabe da mulot tapi nadengga jam disi sedung balisa kadok masongan edone Apostol Paulus dan marnalo jahami mangihutton Kristus. Napa duahon dan merlau kubai kami hatani debata hasitonganido hupa patarhami dan marnalo jahami dan merlau kubai kami hatani debata hasitonganido hupa patarhami. Molo tahap prosyai na dohon dohita di pakobasyon marbarita nauli ulah honot tamahasitongani jalan na subuy marlaw iya hata ni debata unang diri po hamo molo alian gabi parbarita nauli molo borngi kamu bagay badit unang molo diri po hamo molo ari sinen gabi adong dope habadiyaw na labar marminggu natuari molo tuari Rabu ngamoro biha prosyahan molo gabe tuari Sabtu gabe panakku pembunuh atau dia do molo didok hatani debata namar lao di baritahon hatani debata amai dak ture pangalahona rumarmai molo rumar pangalahon di nama baritahon barita nauli gabe rumar mahata di debata di ida portibion molodos do pangalahon ina sumananda Kristus do akan mananda Kristus ya sama aja ujung nadaon di portibion mak oleh mak somaribar Kristen do naso Kristen anggo tu parutumani ya anggo tu parutuma do hera-hera boy do atusat gawe do portibio masomoni dan marimbar Kristen masomoni tong do digulut nang nasosia dalanna tong do diulahon akahagulapo do akajahaton ala dia itu boy do pas sahod dosa hari Minggu kan udah dekat sadok molo pe akadongar rupanya saya dong akan amar lateni roha nama ulaw na kahajahaton ala dia itong boy pasesahon aka ulaw na ding ulaw na kanasalai molo dung marminggu hita molo parlate ni roha do molo pangiburu do dongan na humaliyang sotong dohot kita terlibat bo dihajahaton nasida kecemburuan nasida dihalatew nasida molo manakko jolmay na karasongan ada Kristus unang masuk ni hita to molo penimu jolmaya samaruttung unang dohot kita saropang munasi ayakan ala humago do na mangulahu si somoni songona do na dia tulu molo mago halakan sotung dohot kita mago molo siga halakan dohot kita sigo lasni roha doho hati pulo do dieto rohani na dinataguari dirita parhalado ni tuani parhalado ni Kristus sama Apostol Paulus sebuah kebanggaan
Toto hinorhoni ima boy tadi parange ni si untuk Kristus di Portibion berbeda dengan parange naso si untuk Kristus. Sihatan jala siulaho nondo hasitongani gabe mahita si hatidakon hasitongan molodung jong hasitongan dang merlauk behatan di debata alai molo peolpe hasitongan gabe merlauk mahatan di debata di tonga-tonga ta dia do pilih totta so menakana prosea hita. Apakah kita bisa tegas dengan hasitongan manang nagabi olo do hita gabe rakdo akka percahat sarupa pangalauta diuduti mamuse paddohanon marsinodang hati urani sian hakolomoni tujuan nau balaga bohano bahenota samarsinodang hati yuron sian tonga-tonga ni hakolom sedikit juga terang molo di pamasuk tunagola bida tunagola bida molo nunga sitong hata do pabainannya kana prosea totuda lumaha holomoni daktuk beha holomoni makuk kombinati uri didok Yohanes 1:12 audo panodang di Portibion nasotu pamardala di naholom na manggutonang di ibadah do tahe panodang hanguluan molonung ngarona tiur totu daluma naholom aide batado na mandokon marsinodang hati uroni sian aholomoni ibadah do para tiurkon rohanami nunga marsinodang Yesus Kristus nunga disodangi hita alani dang adong beha holomo dingolutta nang di rohata ganuk asarap mahita mana ingati tasigati rohata ganuk pareso apakah masih di tonga-tonga ni ulau nagulakon manang nagulak ke rohata coba sulit kita diri unang manian saya dong dope akan amarlao jala unang mate di tonga-tonga tabe unang bese adong nama ulau nagulung nunga tiur sude ala nunga mia Yesus di tonga-tonga ta jala ikut tarida do pangalahoi sia cara pakatayon nang parangeta ala nunga mian Yesusi jalanaso marpardumuan tu akaulau nahulung doma akka cara-cara nama ngototoi doma akaulau naso tikos doma akka nas mabuat naso jambarna tapasiding maaka namaralo tu hasitongan balik sata gogo mamamula hasitongani asat yur marsinodang Portibion sinondangan di Yesus marhitiaka par aladona nang songonima hita saluhna nagabe mulan yakanatiu unang beolo hita toh gabe saya tadok kita si buah bari tadauni ape totok kita mulan yaka parsoal si tua duau pedida duau ningon alai saya tong kosong rohata saya tong holom pikirata saya tong gabe hita sasaran tembak di simbolis Huluan itu hantar dari oleh Apostol Paulus nadi jauh dia batalah Umar bari tanauli. Dari oleh Apostol Paulus lah patu palu ulaun pakobasio di gurianaon. Alai do sudia kana prosea imahamu. Au sudehita namar minggu sadarion. Ipe ikut tapar hatutu do asini rohani debatadui. Sotung di dok rohata alani jagota manang alani malotta. Tarapillit tita gabe si buah barita nauli alani tagogo marhobas marhita ulaw na sitongan marhobas tutuhani mahita asa unang sahur kita tu ulaw na ulumon asa unang marlaw kita jala unang marlaw hata di debata unang marlaw jahita magulahod do makatahon hasitongan molo soloja pia kaina mangurus bungana manang mangalopak kaidahan si panganod di jabu molo soloja pia kaama mangalehon manuk na martuduk manang na marcatur ikullo bisyani masa mga tanian
songon nakoso manang parhalado di debata una marnado jahita marbarita dauli manang marhita ulaw ng hata do hasitongani jelas milik Kristus uria maita uria artina debata nakuna alay unang masong pagkail manang para duhur manang pargimate nasay bola manuhori dia mun nahola pasubutagasna nasay bola pasuda arina pasuda pikiranna hola nanang magkay hola nanang paraduhur pasubutagasna ingot tanggung jawab ni ruas ni uria do pahebang dalat di debata nama masu bukut mangaleon haluar di jol maasa gabi parbarita naud dada hola siapa dohan ala no balga ikut tadi damai sian ulau ada masalah perempuan warna gladis liwot hati hai berprofesi maibana gabi pembantu rumah tangga di London nama sion situ tudo ibana gabi sahala misionaris di Cina nian alai dung mengajuan diri ibana tu lembaga misi ditulak Cina do ibana dengan alasan tidak memenuhi syarat. Alani di umur 20 tahun borak maibana tu Cina digadeho di bana do sudah uang tabungan nama nor tiket tu inganan na terpencil di Cina nama goar yang sang di pajongjong ibana di si penginapa tua ke pedagang keliling tiga Uhud saya dibagi bana Alkitab na tuaka naroi dungi melayani baibana tuhuta tua kapar huta tuhu malian na ujung nagabi di jauh parhutai baibana I wait deh artinya pribadi yang baik hati mau di bahasa Mandarin I wait deh pribadi yang baik hati gagal do ibana didiki pengajuan pertama alainung saya dituntut ibana ikon ajaran di debata do ibana gabe gudang do nama doko ibana pribadi yang baik hati Paulus pesomonido di kisah pelayanan anak gabe parbarita nauli itu dia portibio menempatkan diri sebagai hamba Kristus Yesus melayani akabangsoi nagabi wujud pelayanan Yesus Kristus. Odol dok ibana tadi untuk pelayanan sebab bukan diri kami yang kami berikan. Alai Yesus Kristus nagabe Tuhan dan diri kami sebagai hambamu karena kehendak Yesus. Dada mina ubaritahu kami maka tai tadi untuk pelayanan di masa depan jauh di Tuhan ini napi nasahana tuaka para barita nauli bukan soal tampang manang haulio manang soal hamaloon alai ala pilihan hadaulatun di debata misalnya pemilihan Daud dengan saudara siakangan audu nabalga audu anak tua alai parmahan dosi Daud alai itu dipilih debata maka tai pelayanan unang materbuai doh surga nah sering diidentikan doh pelayanan nasional sungguh nasional ya memang indah sebagai suatu pelayanan mulut pilih tiba gawe pahala sebagai sesuatu kekhususan dari Tuhan alai di perdalaran di pakubasyon tidak selalu semulus manang selancar mata pikiri jala sotung kita olo terbuai doa sobat lagu na di doa kerja buat Tuhan selalu manis terbuai hola di hata-hata dilagui ujung nama olodong hama olod boy itor Daud mana itor budur siap pelayanan imo mah mana ngise na mangargahon ulaon na nasiat debata uhud mamake hobar tulomo ni rohana debata madong mau liake dia kasih leho-leho ni debata porosia ibana di leho-leho ni debata doi ay diboto makamulateo nasian saluhunay silehonon ni debata doi itu akka na porosia di ibana lampa bagason di debata manusia kasih leho-leho na balga ay kaposan do ibana di debata diboto makamulatehon
saluhukna na adongi akan tarpasu-pasu maibadah gabe pasu-pasu itu umalia. Dimana gabe esensi bekerja buat Tuhan. Ya dungi pelayanan diibaratkan sengsada pertempuran rohani doi. Para todion di bagasa partodion ini rupanya ikon adong perjuangan. Alai memang sai malodo jala marbisuk do musui imaji bodis. Adong do kahamolo si adong do katantangan. Molo didok si bolis didikyo dada hola songon rupani monster. Alai dohok do akadia mana manegai pikirata dohok pakobasiota di humaliakta nama bay marlaok kata di debata nama bay marlaok pikirata nama nguri tonga-tongan yang kena porsea ujungnya gabe didok mah bagaimana dengan dia serigala berbulu domba. Ngata boto sinna jolo pangabudu di bana. Ngata boto panakku. Ayo kita boto si hisahi angka perbarita naulu di bana. Alai. Oke lah sekarang dia berbarita naulu. Serigala berbulu domba. Ala dido kamang akinan denggam mata pasaha mulutta song parbobas natama. Dia dopa di debata. Jala tatakasi dirita gabe pasu-pasu mahita mamasu-masu pakai udah debata mamasu-masu maliak